Dito hamon ha Samar Leyte ay dasayaw nga gisisikati. Ang nagsasayaw hinibida nga permi, labi na kung nakisi-kisi. Ang hermana ang nangunguna, hindadara hapot nga ni Kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. At na haladaw kita, napurok ang pagis na pusa na. Ang titis pabuthan gala tiro ka, upay-upayan pamustura. At na haladaw kita, napurok ang pagis na pusa na. Ang titis pabuthan gala tiro ka, upay-upayan pamustura. May daman liwat sayaw nga lubi-lubi, aminudo ug salampati. Mga sarayawon na Samar Leyte, ang kurat sa bida nga permi. Ang hermana ang nangunguna, indadara habot nga ni Kapitana. Nanhipausan mga bisita, han kadamuhan iragala. At na haladaw kita, napurok ang pagis na pusa na. Ang titis mabukhaan gala tiro ka, upay-upayan pamustura. At na haladaw kita, napurok ang pagis na pusa na. Ang titis mabukhaan gala tiro ka, upay-upayan pamustura. Kamatis sibuyas tanglad ay sa batas kamatis sibuyas tanglad ay. Ang istaha muro baybay ay namunahin muro buskay. Ay sa batas kamatis sibuyas tanglad ay sa batas kamatis sibuyas tanglad ay. Ang istaha muro baybay ay namunahin muro buskay.
Inikiman tumas bisan na punlagas pero naato pa. Karuyag paniya nga magkamay-adan pito nga asawa. Akong ginsagdunan nga man tumas ayaw kay maluyak ka na. Nag-isugla hiyangan sinmiring sure nakakasamay ka. Ano sa kaadlaw Lamisan, gihalapari nga paniyok. Babayi nga byuda, siksingan mistisa, pero batang Ay, ang tagapaniyok. Iya kinalaranhan, iya timpos nga paghigugma. Nagisugla, hiiday ngan sinmiring, man tumas lagas ka na. Man tumas, ayaw nagad pag pinasaway. Hunahunaan edad mo, angay ka na gud kumahuway. Kay rumula, kung magdamok ka pan asawa, kay bisan ang imong paglakat, paros ka na nganit matumba. Ay nagad pag pinasaway man tumas, maluya ka na. Oy, Toy! Ano sa pagsiring? Maluya ka na daw. Ako pahimo. Ano ba? Magdidinalos ka na la. Oy! Makusog pa rin ha! Ay, man tumas nag-iisog. Man tumas, ayaw nagad pag pinasaway. Hunahunaan edad mo, angay ka na gud kumahuway. Kay rumula, kung magdamok ka pan asawa, kay bisan ang imong paglakat, haros ka na nganit matumba. Inikiman tumas, waray pinipili, kunan ngungur sunada. Bisan lahin unga, babae basta may adagod lahit sura. Iya dinadaog, iya kinakaptan, diri nag-aalam. Bisan pasip punon, iya gudman ini kinukonsoyluhan. Inikiman tumas, bisan na punlagas, pero naato pa. Karuyag paniya nga magkamay-adan, pito nga asawa. Salit pagbantay, gud kamo aton mga... Agi daw kamarisyo, han mga istihanon, ulit tao daraga, lagas bata magpakisasayawon. Tukar nga aminudo, ayon hiton sa marnon, narayhak ang kadaman, pagka maupay labagkit o. Haislahan sama, dapit has sinirangan, sayaw nga aminudo, makaruruyag kay ginagalahan. Ayon nga sarayawon, ni Mayor ngan Congressman, damok permi ang gala, salit bilib at kadam-an. Natikang hakan abit, ngatha Dolores, uras artetse, ipapatak San Julian, sulak burunggan, ug anyo rinte, maslugsan Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernani. Sugad man ang Hipurlos, upod ang bungtuhan Kinapundan. Pati ang balanhiga, diritso habong tuhan lawaan. May duha pa nga bungto, di ko hinga nga limtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan giwan. Ang mga istihanon, kamapainugsanon, hingyapan kamurayaw, magtawa-tawa diri madumtanon. Piling-an kalipayan, sugad man karisyuhan, sayaw nga aminudo, ayunhan mga istihanon. Sarayaw kita mga istihanon, tira! Natikang hakan abit, ngatha Dolores, uras artitse, ipapatak San Julian, sulak burunggan, ug anyo rinte, maslugsan Policarpo, ngan MacArthur Salcedo, may dulong balangkayan, upod ang bungtuhan Hernani.
hipurlos, upod an bungtog, han kinapundan. Pati an balanhiga, diritso habong tuhan lawaan. May duha pa nga bungtog, di ko hinga nga limtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan giwan. Ang mga taga-isti, maghiyom-hiyom permi. Bisan may da problema, mga hitsura, magtawa-tawa. Haros mga maghusay, an imo makikitan. An mga istihanon, uros tuhayngan, buutan. Natikang hakan awit, ngatha Dolores, uras artitse. Hipapadkap San Julian, sulat burunggan, ug an Llorente. Maslugsan Policarpo, ngan MacArthur Salcedo. May dulong balangkayan, upod an bungtuhan Hernani. Sugad man an hipurlos, upod an bungtuhan kinapundan. Pati an balanhiga, diritso habong tuhan lawaan. May duha pa nga bungtog, di ko hinga nga limtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungtuhan giwan. An nga tanan nga bungtog, nga akpinan ngaranan. Sakop inihan samar, di dapit hasinirangan. An nga tanan nga bungtog, nga akpinan ngaranan. Sakop inihan samar, di dapit hasinirangan. At mga istihanon, tagusyadungan buutan. Porlosanon, makiaangayon, kamaabi-abihon, nan mabinuligon, waray ka iiliwon, kay pirmi malipayon, mahusay ang pamayhon, kamahiyong-hiyong. Anhi Porlosanon, makisasangkayon, diri kaarawdan, kay makisasayawon, hingyapan karisyuhan, waray ka nabibilmon, kay anhi Porlosanon, kalipayan ayon. Hala sige sang kay sayaw na, ang impadis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahi Porlos nga daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Dinhihay Porlos, waray kabarakan, nandiri aral nga, kay bungto nga mahilyang, damuan maghusay, nga kababayinan, habong tuhan ni Porlos, imo hikikitan. Anhi Porlosanon, pirmi magtawa-tawa, kung imo kikitaon, bagan waray problema, pirmi malipayon, an pamahong-pahong, an mga pamayhon, kamahiyong-hiyong. Hala sige sang kay sayaw na, aning padis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahi Porlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan. Hala sige sang kay sayaw na, aning padis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unpa, tagahi Porlos na daraga, paniguro ayaw pag-alam, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri na undang, bisan maagahan.
nagsayaw na, aning padis naghuhulat na, mahusay hiyabatan unta, tagahipulos nga daraga, paniguro ayaw pag-alang, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri ka undang, bisan maagahan. Paniguro ayaw pag-alang, kay diri kagod aatrasan, basta sayaw diri ka undang, bisan maagahan. Sige sayaw ayaw pag-alang, bisan maagahan. Juan Hernane daw sugad hinduyan nga pahalipwayan di kamay kabaybayunan nagtikang hanag-as ug naging bungto tuig Enero 4, 1864 ang Hernane ngang ngaran maupay pamatiun labinan mga bisita kamin mag-abi-abihon sanglitin nga bungko at supagdayuon murayaw ang palibot labinahin kagabihon kung karuyag mo mag-surfing o mag-cliff diving kasi chulo ba may bukit nga pwede mag-skydiving matinawan baybay kan hukas lahika-hika naging lagun magupay ang kalsada nagduha kaumhan damuan pudok ko hadagat o pati hataunghan bakloy si hila to kokokoy sa dinisdangan gulaman bilang may pusik at tarupok tuway gaway buntik palawan organiko apuno nga halubi nagtikang upatan mga barangay kasakuban poblasyon 1, 2, 3, 4 ang pagbiling in Masayon may dapa San Isidro, San Miguel, Batanggarawon nagahakan si Ledes, Carmen Padangan, Kakatmunan Kinhiha Hernane, damon di mo mahipikitan nga makakaliawgod ay mo panunduman magpahalibway pati likhapan ay baybayon kabangon agos ang tubig irigasyon o birinmon kung karuyag mo mag-shopping o mag-cliff diving kasi chulo mo may bukid na pwede mag-skydiving maginawan baybay kanugas lahika-hika laging lagun magupay ang kalsada nga tuha kaumhan damuhan pudok ko hadagat o pati hakaumhan pagloy sila tukokokwal sa kinisdangan gulaman bilang may pusik at karupok tuway kaway buntik palawan organiko apuno halubi nagtikang Hernane, damon pagkaunog taran-awon malipayunan kadaman, makablasman ug rikuhanon anamon kasing-kasing enpermigod maglipayon kayan makagarahom dakugodan kaluoy haamon sanglit kabugtuan makaurusa kita iglipay kumanta sumayaw handadaan nga laylay pasigod maparan kami ngawog kahidlaw kabuktuan kasangkayan na kung giniot di talangyaw kung karuyag mo mag-shopping o mag-cliff diving kasi chulo mo may bukit na pwede mag-skydiving matinawan baybay kanugas kahit kalagin lagun pagubay ang kalsada neto ha kaumhan kung
magsuking o mag-cliff diving. Kasi chulo ko may bukid na pwede mag-skydiving. Makinambay-bay kan hukas, kahit-kahit lagi kinlagun. Magubay ang kalsada, nagduha ka umhan. Magubay ang kalsada, nagduha ka umhan. Ang tuig 1901, bulanhan Septembre 28, ang pizza nga gintalwasa, ini nga aton bungto, ang pagmaltrato nga ginbuhatan mga Amerikano. Ang balanhiga bungto nga sakupan samar, kadapit hamay sinirangan. Tungudhan pagkaurusahan nga tanan nga sibilyan, ang kadatag sa nagkamayada kamurayawan. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano, nga perdi tahirahin arni sundang ugulo. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ugulo. Damo nga mga mulupyo ang nagkaurusa, ikang hakinapundan himurlos nawaan ug balanhiga. Idahan magpagtingon na tulong nga mga lingganay ta, agud magmahimyang pati kinabuhigin pusta. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arni sundang ubulo. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arnin sundang ubulo. Tungudhan pagpasingunan ni Kapitan Valeriano Abanador, nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano, na perdi tahirahin arnin sundang ubulo. Sanggit idasig ta iparayaw ta, nga atong pungtulugar nga diri kay basta-basta. Maanyag nga munisipyo sing manok monumento, na hinumduman kan Kapitan Valeriano. Kandirila kay haistorya, may makakatuan ka pa. Agmayuan hagdan nga busay, o matinaw nga salog. Busay habayag hangan bangon, matugnaw makusog nga tubig. Hadagat para sa kariguan, abato damuan pinurutan. Dagayhan bahal nga tuba, pagisulusugi nga isda. Apag kaundigod problema, tungod kay mga paraguma. Iskon mga prutas utanon, abundahin mga duma. Bisan din kakumatu, madadaw pan
Valeriano Abanador nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano na perdita irahin arni sundang ulo. Tungudhan pagpasing na ni Kapitan Valeriano Abanador nga di pagraw-gaw kung lupig-lupigon ang mga balanigan nun. Bisan kung mga armado ang mga Amerikano na perdita irahin arni sundang ulo. Sanglit idasig ta, iparayaw ta, gaan buntuhan balangiga dirila kay basta-basta. Kung natuha Amerika, pangantig nga lingganay ta, agay uli na kay ni atong dirira. Paraan kauswagan o galipayan, ang kalatagsa, mabuhay ka, balaniga. Inin kurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakbog usngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habulsa. Hala na sige kita, an mayor ngan, an irmana, nasayaw na hiran kuraksa, upod ang sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan, an irmana, nasayaw na hiran kuraksa, upod ang sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na adto plaza, nag-aarig hintag kuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta.
May da bisita nga lagas na, kung nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ig-aadukin kuratsa. Mga tao kinan hipausa, kay an lagas nag-iba an forma, pagsayaw la niyahin kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw nga an bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na an bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad an kwarta. Ay nakikita, nakikita, an banungan, an kugita, makapyuton, an banug madinagit nun. Ay nakikita, nakikita, an banungan, an kugita, makapyuton, an banug madinagit nun. Sangkayan, adina, anak sayaw, hangkurat sa bayur.
Ininkurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dakbog ngan may sinsilyo pa, may binutok na inandam habulsa. Hala na sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan an hermana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na at tuhaplasa, nag-aarig hinpagkuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May da bisita nga lagas na, kun nalakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ig-aadukin kuratsa. Mga tao inan hipausa, kay an lagas nag-iba an porma, pagsayaw la niya kuratsa, nagluluhod-luhod nga nadupa. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay damok hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. Ay nakikita, an banungan, an kugita, makapyuton, an banu madinagit nun. Ay nakikita,
an banunan, an tugita makakyuton, an banug madinagit mo. Magkasangkayan, adina ang nasayaw, hankulat sa mayur.
Hmm.